Walo. Okay. Pag nasa panggulo ka na, pwede ba na paluin mamaya ha? Kaliwa na kuya? Okay. Bawal kapain. Pag sinabing palo agad ha. O, dito ka sa gitna. Sa gitna ka. Sa gitna. O. Ikot. Isa. Dalawa. O, tatlo. Pangatlo. Okay. Okay na. Okay. Harapan. DJ, pahina ako ng music at makaset. Sige lang. Sa akin ka lang makikinig ha. Okay. Kuya. Lakad. Kuya, lakad. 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 Kanan. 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 Lakad pa. Lakad. Kaliwa. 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 Atras. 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 Atras pa. Atras. Atras. O, palo. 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 Huwag kakapain. Palo. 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 Palo.